ثم ختم الرسالة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رسالة، باب ما تنطق به الألسنة. أبو محمد بن أبي زيد ya a ti rahimahullah, a wa ri ni sehe higo kamma. Ken pini kanna ŋa نبوته صلى الله عليه وسلم. Faren ŋa annabi ɲimmaxu, a hari ni sehe ke ɲa kamma, عليه الصلاة والسلام. A ti, ثم ختم الرسالة. Sage a da ke farnaxun xaxa, a da ken timmandi. والنذارة. والنذارة, a do gongonden ŋa. والنبوة. والنبوة, a do annabi ɲimmaxun ŋa. بمحمد. Ti Muhammadi ya. نبيه. Annabi ɲimme, yella Alla ga na tigande ɲa Muhammadu kamma nda kisi. وجعله. Idan, ke fare, ken taxarni faren palle, sallallahu alaihi wasallam. Ke faren taxarna halle. Nan tangarni na ɲa gongondanay, ken kempe faren ŋa. Nan tangarna ŋa ɲana annabi ɲimme, ken kempe faren ŋa, sallallahu alaihi wasallam. Annabi ɲimmun xarlemmu kulla wa kitene, ken ŋa ni tuwano ŋa. Warni farenti العلماء ورثة الأنبياء. Annabi ɲimmun kaw tanon ni kannan xaxay, ken ni tuwano ɲe. Alla warni tuwaxu xore an maxa, annabi ɲimmu ku ga xirina ɲana katta tawhidi kebe, an ga ken bangandini. I ga xirina ɲana katta tonŋu kebe, an ga ndu doxoto ɲana ken tonŋu di. Xa amma nanti an ga ɲana annabi ɲimme, ma an ga ɲana xe fare, farallen palle sallallahu alaihi wasallam an ta di. Sere be ga na tini annabi ɲimme ɲe, kafiri ɲana kabanŋa. Sere be nda tini xe fare ɲe, kafiri ɲana kamanŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ti, ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Idan, annabi ɲimmu lagaru, a do xe faru lagaru, ken ni fare ɲe, sallallahu alaihi wasallam. Hon taxarna halle. Amma i gabun ŋa konni, haxatunu hono a tini ni annabi ɲimmu ɲe ni kiyay, ni kiyay. Har jamane ɲugoy, i ti ho buguno ŋa tati ken annabi ɲimme ɲe. Debe ke me noxon dino i da baxa baxa honne tanna sage bakadi. I ga ra baxa baxa honne ta sage bakadi. Idan kunta gilli i ga ɲana. Gelli faren paxatin ŋa, Musaylamatal Kadhab ɲi no a tini annabi ɲimme ɲe. A ti Qur'ana ŋarniya. A Qur'ana ɲi kanna ŋa, a ti, والخابزات خبزا, i kuna ti yeregendana yaxarun ŋa, yeregende ga ne tugullen do buru ɲeregene. A Qur'ana nu ɲi ko ay dagana. Arna Allah tini, والذاريات ذروا. A da tini, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Idan a ken xa ga ti, والخابزات خبزا. N kuna ti yeregendana yaxarun ŋa, ku benu ga burun dabarni, mana tullen dabarni, dabarni kitti moxo sireya. Ay, a diga mun ɲigono a di, a tini hari kuna ti hantanŋun ŋa. Daga Albidayatu wan Nihaya, daga hay, anna Musaylamatal Kadhab diga mun pay, hantan xibaru ku ɲana di. Idan, a halle, a gabe ɲalli ku benu ga tini annabi ɲimmun ŋa, i ni xe farun ŋa, faren palle na ɲa xe faren ŋa, a halle na ɲa annabi ɲimmen ŋa, sere su ga na ke digame ko kafiri ɲana kaman ŋa. Warna an da Qur'ana garandi. Qur'ana da ko annabi ɲimmu lagaren ni faren ɲe, xe faru lagarun ni faren ɲe. Ay ŋa na tanga daga na duɲa hitana yi, nan dangi kendi, an da Qur'ana garandiya. An ga na Qur'ana harfi bane garandi, Aliyu da ken ko, a kutte ken tanna hana. Daga mara an ga na aya muman ken ken garandi. Fare ɲimme xa ga da sabatindi i ni xe farun lagaru ɲe, i na annabi ɲimmun lagaru ɲe. Idan, hoho garna ga kum mana mana ndiga ma konni, an pakaren na maxa marse tay. Annabi ɲimmen taxarni ken ɲeme, fare ɲana annabi ɲimme lagaren ŋa. Xe faren taxarni, fare ɲana ken cuka humanten lagaren ŋa. Idan Isa alayhi salatu wassalam, a ma kara wa kammundi. Allah da wurgi katta duya a ŋalinte, a wa kammundi. Duna lagaren ŋa, Isa alayhi salatu wassalam, a wa yanqana. A wa riini Masihu Dajjal, a wa karni. Amma a ro diina tana nta riini ma ga nta silaamaxun diina. A ri ni faren dan ke dina, a gollini ke a kamma, a kitini ke a kamma. Idan a ti nanti Isa warini, a ro dina kurumba lini, hube ga ku digamu girindini nanti Isa ga na ri ken da ko ya ni annabi ɲimi lagare, la antarni ti annabi ɲi lagare a xuya. A ri ni ya nan golli ti faren dina ke ayi, alayhi salatu wassalam. Ku benu ga tini Isa nta yanqana, i ya xalle ni ken ŋa. Dalil sahanton na ke ayi, nanti Isa alayhi salatu wassalam, a wa yanqana duna lagarun ŋa, wa hakada Masihu Dajjal, a ya na ken karni, Ludd raqen ŋa xoni, Ludd debe yogo ya ni, Filastini debe ɲa ni, amma sasa a wa Israel noxon di, i da poro ɲimme dabari no ŋa mina Ludd, na toxora nanti Ludd poro. Idan sasa Israel da raga Filastini ya, hankan do xatamanŋen do toɲangunden do semmen koyen ŋa, o Alla ɲaagana ni su sagandi baka silaminun ŋa. Ani sagandi kata silaminun ŋa. Dingira gabe ya no ŋa, kebe ga ni Tabariya no, hanŋe kebe ga ɲi no ŋa, Israel da kusu ko mantellaga. Ay har Asqalani, Ibn Hujur nu dingiran ko Asqalani, ke su ko manten na Israel marande ɲa di lenka da, ke su ko mantellaga Filastiniya. Ya Rabbi, o wa murunu Alla maxa, a na i sagandi katta silaminun ŋa, o ya xaranŋalleya. Ya Rabbi, ar no warjaxa ken ŋa. Idan, ke fare ken taxarni faren palle, sallallahu alaihi wasallam. Amma ma la asaf, kuwa konni dingiranu ɲugonu, risalan xawano ŋa, i kamanun da risalan xara. Ku benu ga i duɲana annabi ɲimu kure ke faru, ku i menu xa sagatin ti risalan ni kitabi sire ɲeni, ho ga di tonŋu ɲeni. Ku digamu a me wutu. Ni kumma risalan tuwa. Sere nta risalan pamini, sere ga tinanda ina annabi ɲimme, an ga tin hotana. Ɲimme do hoda me ŋare, a ti kebe ga tini annabi ɲimme ŋa debe goya. A ta ti ke ni degeren kina, a ga ri degeren pay kundu, a da hinu gonu koni, ta ti annabi ɲimme ɲeniya. Nxa deb dun ko ŋara baga baga na kanundi moxo gore ta, sage baka digame ke, da ti yeti annabi ɲimme xadi. Ban tambala gon kan pampe di ke yo. Idan, sage ken palla da annabi ɲimmaxun timmandi, a do gongonden ŋa. Gongonden ni kannan xaxa i na soron baga baga. Nanti kebe ha kene ke, ken ho bure ɲe xara toxono ken ŋa a tugaden ni yangan xataye ɲe. Ke farun gollu ɲeni ke, annabi ɲimmun gollu ɲeni ke ya. Wa hakada, sere su ga ni tuwana danxanaxunte ɲeyi, an ga ke wuttu halle na gongonden ɲa. An ga na soro ŋari kebe kamma ga nta xawa, an ga konni nanti hay kebe a haramunte ɲeni, an ŋi hatana bakay. Amma xirindano ɲugano ŋa kunta ke ɲana few, na seren pata baka hibure ŋa, i kunta ke ɲana, i kun xoni a kiɲandinde ɲana. An ga na wullu hancan la barajen ni ke yi, an ga na wurnu ciga barajen ni ke yi, an ga na parfe la ŋa xi ŋa barajen ni ke yi, an ga na kuna gullen do kambo do saden kina ŋa xi ŋa barajen ni ke yi. Amma nanti xa maxa ke dabari, i nta katin ken fofo ya. Idan, i nta daga na me halle. Annabi ɲimmun golle ɲani ke ya, ke farun golle ɲani ke ya. Wan nubuwa, a do annabi ɲimmaxun xaxa da ken xaxa timmandi ti Muhammadiya sallallahu alaihi wasallam. Horatini yala ke farinnaxu, a do gongonde, a do annabi ɲimmaxu, e heti bane ya, o na ti namu heti bane ya. Annabi ɲimmen ni kannan xaxa, jumhur ŋa kebe kamma, kebe Alla ga da wahayunde ɲa katte, nxa ma le jimiti kiɲandinde ya. Honu ti ay wahayu men tarne, o na ti naam, wahayu larni annabi ɲimme ŋa, amma le jiminte nta ti kiɲandinde ya. Amma kebe ga ni ke fare ŋa, kelle jiminte ɲana ti kiɲandinde ŋa. Fare sallallahu alaihi wasallam, Alla da ɲa annabi ɲimme ŋa ti, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. A ɲa annabi ɲimme ŋa ti ku ayo karagiya. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala a ri ayo tana yanqanda kamma. يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فاهجر، ولا تمنن تستكثر، ولربك فاصبر. Ken palle a ɲa ke fare ŋa ti ku ayo no xaxay. Idan iqra yere ŋa a ɲa annabi ɲimme ɲeyi, Alla ma le jimi ti kiɲandinde yere ŋa. Wahayu le no ŋa. Amma ɲa ke fare ŋa minna, a ɲeyi, يا أيها المدثر ga yanqa haxa timbiya. Kitabi nebe la ga konnan dangana ga sene ke kamma kenya الأصول الثلاثة لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. An ga na daga ha sene koy di, digande punnan dangani, a ɲa annabi ɲimme ŋa ti kannan ŋa, a ɲa ke fare ŋa ti kannan xaxaya. Idan ke fare su ga di annabi ɲimme ɲani. Nxa annabi ɲimmen cu heti xefareya. Taye, idan xefarnaxu ken ŋa annabi ɲimmaxun kamma. Amma sufi gan ko, i kunda hinu lankisi. I ti xefare ɲana sureranŋa. Ken palle annabi ɲimmaxu ŋa ken kamma. Ken palle wolaxu ŋa ken kamma, i kun ɲimman ko ku i ti kunni wolinu ɲe. I ti daraja wa kunda ŋa ni, a na harami annabi ɲimmey, a na harami xefareya. I wolinu ko a na annabi ɲimmun do xefarun kamma. Kubenu jibaqi xoron pay, a ga gi ŋalli telenun di a ga tuni. I ga xatin kinne, i ga minni, i ga wandi naburun kappa me na kiniya. Ti sufi gan ko ɲimman ko, an ga ni ŋari maulaya fulan, maulaya fulan. Ku i ti ku, i wa xefarun kamma, i wa annabi ɲimmun kamma. O na ti sufi gan ko a ga samu. Hanan ni kanna ŋa, a ga ra xefare ŋa ra wurera na annabi ɲimme ŋa ra kammundi, xefare ɲa na annabi ɲimmen kamma. Ken palle ga di, a ga da ku wara xefarun da annabi ɲimmun kamma, i ma kiɲerenŋa. Gella lamba tano xoru, xoru me ga ni, i ni soro sura yi, amma i ra nta ɲa na annabi ɲimme, i ra nta ɲa na xefarna. Faren palle na ɲa annabi ɲimme ŋa, seren taxa ɲana annabi ɲimme, diga mara na ɲa xefare, diga mara na kun kammun kita. Amma i kun maxa, i dan kun ɲani imman ko ŋa. Ay, mi ga tini turunto, har turunto, mi ga koni nanti kun ɲan pasongonta, dinanta, ko gabi, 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 gabe ya. I ti warni turunto ku benu ha kene kay, Alla di gundo ŋa ra a taga holan punto ɲa noxondi. Ken ɲa na ŋa sofi gan ko ŋa liga turunte laxanju ŋutu na i ga na tara du i xadi. Eha, na i ga susana na duyi, i ga na xadi. Sofi gan kon koni. Nanti warni Alla gundon na a taga homa yankanto ɲa di. Idan hi gabe gabe maxa, o na ti xefare ɲa na annabi ɲimmen kamma. Saye, annabi ɲimmen xa sere siron do hube tana kamma daga na kita. Amma kebe ga ni gongonden ŋa, ken ni i golle ɲe. I golle ɲe ni ken ŋa, Alla ma ti faren dangane, قم فأنذر, gi an na gongonde ɲaana. Idan, xefarun golle ɲe ni gongonde ke. I ga na soro ŋari haramun tebe, i na ti xa da ke toxono ŋa. I nda xa ŋari kebe, i na ti ke toxono, xa da ke toxono, xa ke toxono ŋa. Saye, idan ken xefarun golle ɲe, a ti nanti gongondanan xa ni none sikkandi yugo ay. Xora hamini, nanti annabi ɲimme, a do xefare, a do gongondana, nonu ni sikka, nonu peti sikkoy, nonu ni hillo ay, mana fasonu ni hillo ay. Annabi ɲimme ŋa no ŋa, xefaren xa no ŋa, i sura kappi sere bane maxa ga, xo fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabi ɲimme ɲa ni, xefare ɲa ni, Ibrahim annabi ɲimme ɲa ni, xefare ɲa ni, Nuh annabi ɲimme ɲa ni, xefare ɲa ni, Salih annabi ɲimme ɲa ni, xefare ɲa ni, Hud annabi ɲimme ɲa ni, xefare ɲa ni, Lut annabi ɲimme ɲa ni, xefare ɲa ni, ku ho ga kone Qur'ana di, annabi ɲimmu ɲa ni su ka humanten ŋa, xefaru ɲa ni su ka humanten ŋa. O ku tafsirinu ku yugo na, an ga ŋalli na honu jaate ti kuna annabi ɲimmu ɲa yi, ku heti xefaru, ku wa ni annabi ɲimmu ŋa, o sahante heti. Haqqe su ga konu Qur'ana di, annabi ɲimmu ɲa ni ku ŋa, xefarun xa ni ku ŋa. Warna Allah subhanahu wa ta'ala ti, xefarun jugonano i da kun maxan kuto da, honano i ma kun maxan kuto da. To ano ŋa istinbato gille ɲaana ken na dalilun bugandi, nanti ho ga kono dangani Qur'ana di, nanti annabi ɲimme ɲa xefare ɲa ni, ken kamanni annabi ɲimme ɲa xefaren xa ne xadi. Saye, idan gongonden ni kan nan xa xefarun golle ɲa ni ken ŋa, a tin nanti hon paso tanano, i ga tini kubenu dangani gongondano. Ken palle tunkante, ke, Abu Muhammad, rahimahullah, astaghfirullah. Abu Muhammad ti, فجعله, Alla da fare Muhammadu ɲa, آخر المرسلين, xefaru lagaren ŋa. Idan Alla da fare Muhammadu ɲa xefaru lagaren ŋa, بشيرا, na ɲa ɲaxalindana ya, ونذيرا, a do gongondana ya. Fara o ɲaxalindini, a ga na ke bate ɲa, a tugaden ni ke ya. A wo gongono ga, a ga na ke kute ɲa, a ga yangan xaten ni ke ya. Alla da fenya, xefaru lagaren ŋa, na ɲa ɲaxalindane, na ɲa gongondana. To anan xa ŋa taxunu xusu ku hillanda dome. Soro ɲaxalindi an na baten koni dangani. Amma i gongo hobure ke an na ken xa ga bangandi dangani de. Amma o kuti tawhidun koni ta. Walla an ga na sigi nuxusi, tawhidun ni sikko ay. Tawhidu rububiyya, a do tawhidu uluhiyya, a do tawhidu asma wa sifat. An di hatanpanci ni hatanpanci. Amma kati tende ŋa ken ŋa ni hilla kape ŋa an do sere sunta walle me. I wa ku konni. Hari mon talibo ŋa ku konni na ti Makka kahirinu ɲa ni kuyi kundu do kundu. I wa ku konni gajaŋen nta ke di, ma ke a heti. Amma an ga na ti ha, hilla kappe ke ni kannan xaxaya. Hilla kappen ni sikko walla hillo. Hilla kappe bangante. A do homuxunte. An da liŋa nda an na ti hilla kappe xoore, a do hilla kappe tugunne, a do hilla kappe muxunte. Shirkul akbar, shirkul asgar, shirkul khafi. An ga na ro ku de tandi noxu saxa na me haramunu no ɲa. Migan kara i nta xa n xonni no ŋa. Idan i nta daga na me halle de. Na ɲaxalinden bana ɲa ta na me nimso a sangana ke ɲa tugaden ni ke yi. An ga na ra ka ŋuyili salla wullo an ŋa. Awo an ga ra kamo sigi tannume sadaxa bugandi bakan koti ɲaxo maxa. Ke bane an konni tappe ŋa xodo ŋa, an ta tinin xa ke tappe ga ma buga an ta wo surona ŋa. Ke salla ho surono ke kama ŋa wa? An ta ho surono yi. Walla an li sere ŋa an ti aha, a ra ka ŋuyili bangi sallin fajirin kane, faren ta an pasunta duna do hube ga duna noxondi. Awa kun tallinin xa ke su ka wo mante, sahaye ŋa maxa, walla ke ŋa hoy go a maxa, a ra ka ŋo ku yilli salle ŋa ho surono yi wa? Idan mi hilla an daga dome, ɲaxalinde a do gongonde, ma ku an daga dome. Bashira, ɲaxalindana ya, wa nadhira, a do gongondana ya. وداعيا. وداعيا, a do Allah subhanahu wa ta'ala da faren ɲa xirindana yi. إلى الله. Kati Allah yi. بإذنه. Ta ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala imme duŋe ŋa. Allah da faren ɲa xirindana ŋa ta Allah dina ŋa. Faren ga da xirinde ɲaanu xusu a na ɲaana minna kata Allah dina ŋa. Idan tuwanan ken xabe ga ke faru ke wutana ŋa na ŋa, man kan xirindi kata dina ke ya de. Na tuwaxun ka huma me kundun ŋa giyantay. Na hante a ɲanan kamma yangan kate ɲimme an ŋa ma moxontay. An ga na kita, man na kiɲandi a kita, an na soron kiri kata Allah dina ŋa. Amma xa ɲa lankisin xaxe, hono xano tuwaxun ti maxa i ti wa xirindini, na soron xilli kata kannan xaxay. Kun na soron xilli kanda kannan xaxay. Bukhari, a da babu ɲarti nanti babun al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Babu ani ke a sene kannan xaxa kamma tuwaxu sehen kane a do golle. Sadan bi ca tanga sehene tanga digamunu na hoko dinan xibarendi. Bukhari ta an na tuwaxun pana mundu. Sadan bi ca ti sunna guma ɲani ke ŋa sunna gollini tuwaxun pana mundu. An na mani gollini, a ra ɲaana an na hilla katta ɲa kamma an ke maxa sunna ɲani. A ra ɲaana ŋa bidan kamma an maxa sunna ɲani. Idan Bukhari da babu ma ɲarti nanti an jongene tuwaxun pana yi, sada an ga sehene, sada an ga gollini. Debe ke a sunu muftinu ɲayi. Ho ganta ku yaxe ke ra sunu mufti yayi. Ho gana du kita jamay gona xanonga ma gari du koy. Karsa xar le manjane a watu de a ga da kebe ko tongu ɲani de. A sunu mufti ya, debe ke sunu mufti ɲayi. Awa sunu ustaz ɲayi. A su. Ho gana du kita halla ho konni nonga. An ga ɲina yugonu nga kebe konna do sawaba nga ho kammundo ŋuɲe. Idan, an tini Bukhari ŋume a yaxen na o kudanke kiye. Nanti kiye go warni, be su sehena, kebe ga tu a wa konni, kebe ga nta konni, a ga wa du wallay. Ko hay moxon be lenki. Nan caga ni dalle nanti, فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. Tuwaxun pana na no hana. Hindan be sangana ɲana tuwaxun pana muru, ken palla na ra ɲa. ولله المثل الأعلى. An ke nan daga Amerika, ti nan ke ŋutu jaxu ŋa kompanya ɲugodi. An daga kota mbe wa ŋutu wa. Man na ngolli no, an na kompanya ngolli moxontu, a do kubenu ga golli do me, business nga ɲana moxon be, société noxon da, an ga na ken cutu ani na ɲa manager ŋa. Ken ŋa, an ga daga na i ga ŋa ladi kundun ŋa. Ma hara ɲimme tampindi. An ga nta to, an ga na wujine sine ɲa no, nta ɲane. Alisisten do wujine sine, i da su ɲa gollin binne ke ay no ŋa. I tanu ŋa xurnu, i kittu ŋa xurnu, mi ga baka nalli. I ma manager ko kita. Tagaye ke ani wa karna, i wa tagana, i xallen ni ke bane. Parce que i nta moxo tuwo. Ya, dinan xa, Allah na dinan xa kiɲandini kam moxo an ta tu. Allah na ɲana ustad xa ke dina di kam moxo, an ke ɲimmen ta tu hana. Na mene ni garen kamma. Na me ka wutanni karsa duguta Qur'ane karsa da ke kitabe xara tu ana xore ana kundu a kundu. Anta ho nda minna tu dina Allah wa daga na kane ken kamma wa. A bonno bane a tanni. Xarlen manga be ɲana ke debe noxondi da duɲa to ano ŋa kunta xa xarna serey. Kunta xa xarna serey. Hotin dangana kote go a ti xarlen may go tita a ille wajundi misiren di, i ti ta xara ŋa ɲame. Ti ti maxa ke ko, i ti xaralenma an xaramoxo debe nda an ken xalle wajundin dingira tanayi. An xaranŋe ɲeme, ken ta xarani taxi ke wure. A ta ɲa kundun xayi. A da xaranŋe ŋara pew. A da xaranŋe ŋara. Idan, o na tuwaxun pana murunu, ken palle o na golli, ken palle o na ri sehe tay. O na soron xiri katta diina ŋa. Nxa an ke ma ho to, an ke nta ŋa xirindini katta diina ŋa hana. An na kaman xilli katta mani. Sanke ntanni, an pa daga na bonondinde a ta. Idan ke a lebun po maxa. I daga na mali minna ti farente, ballighu anni walaw aya. Xa da kiɲande ɲa bakin ke maxa, xa ga na hube hami harande aya bane ay. Naam, an ga da hami de, an ke ɲimme ga ma kebe hami xa. An ga kitabu ɲugonu ŋalli honu maxa, xotte ke me ma telengi maxa hana. Xotte ke me de, ke ɲa koni moxo ma telengi maxa. Walla an na kitabe ɲi sere maxa, an ga ni kitabe ke 50% a ga nta kebe tu. 50%. Kitabe ke wanda anta sutu. An na gonu ɲina mani huja ɲana. I na lenka cumani me kahuma me ti ke ɲeni xaranŋundi moxo ŋa. Ti na xotte mbana mbana konni ti ken ni tardi soɲe. Tarjama ɲani ke ŋa na hanta ke ŋa. Ya akhi, konda ke konanda. Ha? Alla nta an da gare tana kiɲandi ga de. An ɲi meran tay an da gare go. Parce que an ga na aya muman kahuma me, walla ken ŋa an da lenka cumani me kahuma me, an da fasari. An ga ɲi no xotte ga non ken ta ken tu. Min nan daga ken ɲaxe mundu a. Ke xotte manan ni kanna ŋa, a sulun ni kanna xa ya. Idan, tuwaxun pana murini ken pallo na xirinde ɲa. Amma ku da ɲa, Alla da fare ŋa ra xirinde ɲa pana aywa. Nta da wara tuwaxun pana me. Aya hana be ga ma ti iqra, xara, ma ke hana ma koni. Allah subhanahu wa ta'ala an da ŋari minna ga tini faren da ŋa ni ke dabari, nta na tuwaxun ɲa kinne hana. A na ta dabara kiɲandi muminunun xa ga yi. A na tuwaxun pana kinne. Xa amma ku xallen ni kanna ŋa, an ke ɲimmen ta ta, an ta an ke nta ŋa xirindini. An ni kata kanna ŋa. Sankunta xa amma ŋari sankinte ŋa i na ŋa bo. Sankinte ŋa i na ŋa bo do noxun su ko manten ŋa. Idan, ke xirinde be hakene key, soron kite in xirindo noxondin xa, i ga da kebe hami i xirinden nan kempe ke ŋa de. Wallahi, an ga na ri katin key, nanti karsan xaranŋundi ke yi, ŋa Alla tigana, ŋa nta ke kitabe tu, ŋa tini awa, ken nta ke tu de. Alla daga na dingira tanay. Ke tuwaxun ti maxa. Awa ho bonondini ŋa wa. Ha? Kota sun xaranŋundini, an do kitabe bane rinti nta ken tu. Ama ɲeme, ken bane ni kitabe duna di wa. Na ku benu tu ŋa ko sere kitange xaranŋundini ku ŋa ɲeme. Anta ho yanqandi ndar janqay koy. Ho anta yanqandini. Nanti barman nan ke ti nta tu, nta tu. Ken ni lebu ay. Jibril ga da faren tirni ti xiyaman canni kan paxata, a ga nta tu, a ma ti nta tu. Ma, an ke la ho tundina nta faren ŋa. Alla ti malikanu ndangane, anbi'uni bi asma haula. Malikanu ti kan moxo. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. I ti nta tu, a da ho bonondiya. Ko ni tirindi, Allah subhanahu wa ta'ala, tirindi nda nan po xoren ni Allah. Allah ay ga di tirindi. Ko no na jaabi nda ɲana malikanu ɲana, an ken ni mani malikanu tettenga. Malikanu ni masumunu ɲa. Inta Allah kutana, an ken do kunna kan moxo. An ke la ho tunu dinan ta kunŋa. Xi ga nta kebe tu i ti nta tu. Lenki nke suguna nta ke tu, a na mani bonondini. A ga linŋa nda seto xa son kamman na ko ti suguna nti nta ke tu, nta tu. Lebu tana ni kenŋa. Duna di nke bane anta tu wa. An ke ŋa ɲa to an ga ri ni katin ke wa. Idan, wa da'iya, a do xirindana ila Allah, katta Allah yi, bi idnihi, ta ken Allah dunŋeŋa. An ga na xirindini xa, xirindi katta Allah yi de, mana Allah dina xirindi katta ken ɲi. Allah da faren ɲa xirindana yi katta Allah dina ŋa ti Allah dunŋeŋa. Amma o ku lenki xirinden na katta minna o jiba. Ma ke a he. O ku a xirindinde me o jiba. Banna bende ka honde o gane wajundun o gano yaxen ton tanke ndamba ka seda de. An na ɲin kolle ɲa jimindi walla an na taxuran cance, ken ŋa o gana yaxon pempandi. Onda ko tan na ay mali ganda ma an ga ɲin kolla nke an ga jon kono mene. Surtout o gana tu nan to digamu ka o nan pakirendi. Ken kan ɲeme a mene. O heran pentino onda dugu to ona ti kuɲinde ɲani salamun den xani mene. Ona saranga ta dan tanto 2000 gano an na roji banda gan tano ga. An ji kumma suro. Ona mbu Abubakar Siddiq kontendi. Ke, ku ko alle ga ke bane ta. Ha? O ku xirindini katta kannan xa yi ila jaybina kato jibanunŋa. O ku xallen ni ke yi. Amma xirinden nan xawa ɲana katta koy katta Allah dinanŋa. Wa da'iyan, a da Allah da faren ɲa xirindana ila Allah katta Allah ya bi idnihi ta ken Allah dunŋe. Na ma wanda. وسراجا, a do Allah subhanahu wa ta'ala da faren ɲa fitille ya. منيرا. Fitille ke be a noronten ŋa ni. Allah da faren ɲa fitille ya, fitille ke be no, a ga fitillen to awa. Ha? Lampa. Saye, Soninkan xannen ŋa tini ke ɲa dangani fitille. Ay gonu ŋa a xilli nanti moɲo walla o tana, xaba suɲani kun ŋa. Saye, fitille ni lampa ɲa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala da faren ɲa fitille ya, fitille ke be noronten ŋa ni. Xa hayindi kata ke kitabi dabarana, a wun pasino tammi do ɲero a ga ke kitabe dabarini. Xa hayindi kata a timmen ŋa. Tuwaxun noxondi. Ha? O ga na ta timme mana, ti nan ta da tuwaxun cu ko huma, me a da honne a kitata. Sere bare ra nta tuwaxun cu kappa me. Warni fitillu ɲugonano ŋa xure xoren tiya. Amma a ti fitille ke be noronten ŋa ni, faren ni ke ay. Sharun da non ti yere manna ga ma ti a da faren ɲa kiyen ŋa, kiye be noronten ŋa ni, kiyen do fitille kan na noron xoren ni. O ku na ti ayi, a ga di kitabe ke ri ti moxon be an xawa kundwa. Har Qur'ana da Allah da faren xiri nanti سراجا منيرا. Maka he. Ha? Yere, o na ti mani, fitillen do ke i nta moxoy. Kiye ke aw ce dan ken da ho kuma wutu baka yo. A? Ŋi lampan kumunu min ŋi sigareti legendini, hubenu ga sigareti minni. A haramunte ɲan de sigaretin xoni. Sigaretin ken paramunte ɲan. Aw ce da an da lampan kumu kiye ŋa wa. Xa fitille ŋa nen ke maxa sasa, an ga na la hal lampan kumunu, an ga ri na kumay, mantar na kumay. Idan faren xa ga noro ke ga ɲi kiye ŋa, a wo na ana de me horanta bakay. Maka heti. Amma fitille ni kanna ŋa, a wa na hana Allah wo ga bakay, ke ani fitille ŋa. Fare alayhi salatu wasalam, a wo na hana, o wa daga nan na hambuga yimme xa gay. Saye, kiye ke ha xure ke bane ano kamma. Allah wa tini ɲaxe kiye ke wa. Allah ho tana konni wa. Faren ŋa noron kinnoyi, alayhi salatu wassalam, tuwaxu na hante ke, o sagene xadi na ji kunu ŋutu, xo ga daga na lampan ŋa na, ho kuma ŋutay moxon be. O wa ji kunu ŋutu, o wa digamu ŋutu, o wa dabunu ŋutu, o wa taxu moxonu ŋutu, o wa sigi moxonu ŋutu, a sere moxonu yutu, a soyi moxonu yutu. O ga na moxo wa su ko mante ŋutu. Kiye ke no xurandini bane ame, o ho tana wutay wa. Faren xa ga fitille ɲani, xo ga daga nan na hangu fitille ŋa yere xurandini. Nke ga na lay daga nin kompen noxondi, ŋarni n xalle legenday, ŋa xuray ke wutay, ho xa nta bakay xa, ŋa daga na. Idan, faren ni fitille ay, fitille ke be a noronten ŋa ni. Yere hati lixen palle, i ti ho gadi maganta hinu dantanto, an ga na ho bugay, a wa naxasini. I ti maganta honu, i da lampan kona noxondi, fitillen xoni. A kuma ke ni moxo ɲa da, an ke ga na ri nan xalle legendi, ho a baka kuma ke wa. A, amma hi bane ano ŋa, ken xoni an ga na ho bugu ke ŋa jidini a tuwaxu. An ga na ri nanti sere nan xaranŋundi risala ŋa, a ga nan xaranŋundi, a yi me jidini tuwaxu wa. Amma an ga na ri sere ŋa milo, an ga ti n ku 5000 milo ke noxondi. A ga na 5000 ke kina ŋa, a ra nta xa tini milo yi maxa. Ho bugay. Ba ke a yeti. Amma lampa ŋa na sere maxa, fitille ŋa na sere maxa. An ga na ri an ga na ho buga fitille ke sa. Yala a ho a kapa fitille ke wa. Ho a bakay wa, a ni moxo ɲa di. Nke di n xure ŋa daga nan ken xalle ŋi moxon di. Amma n ga na ri n kutu a wa, an ŋi n kunnu, an ke ŋa jidini, nke di n xalle ŋa daga na. Idan hinu na ku sikki a di. Sere ŋa dan ku naxatandin tano a na ku sikki a noxon di. A ga ra kebe kina ŋa a naxasini ti kuye ke ya. Walla a ga ra kebe kina ŋa a ni moxo ɲa di. Walla ke ŋa a ga ra kebe kina ŋa a ga jidini ya. Hinu na ke ɲa moxo a di. Idan, o no moxo ɲa tunu kita. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا. Ken palla ti mani? Aha, وداعيا بإذنه وسراجا منيرا. Kudo hom maxa daga toga ti faren ni siraju ɲa Qur'ana di, amma a tanta Qur'ana di. A Suratul Ahzab di. Idan Allah ti da faren ɲa fitille, fitille ke me noronten ŋa ni. Sasa hube nda ti manna ga mati ke yara iskalu a ga mendere ŋa wa. Warni ken no Qur'andini bana na hata nan tanonga. Makaye, a yi tummo indina Qur'andini ke bana na hanni ke ay. O daga na ho tay wa. Abadan. A? Idan fitille ɲana wanna hana an ga daga na ho tay ga. Faren xa ga ni fitille ɲa. A noron kinna gona ga, a to ŋun killen koyne. O wa sagene ko wa jikkunun xa wutu xadi. Ma sahabanun ga gilli nan daga katta Aisha kote goyi, sahaba ɲugo daga a ti lantirindi faren jukkunɲe. A tanke ma Qur'ana xara wa, a ti da xara, a ti bo daga Qur'ana xara. Faren jukkunni Qur'ana yi. Ho ga Qur'ana di kenni faren jukkunɲe, ho sirey. Ho ga Qur'ana di nan tan toxono faren jukkunɲa na da kencu toxono ŋa. A ti daga Qur'ana xara. Idan, faren ni fitilla yi, fitilla kebe a noronten ga ni. Wado, ay gonun ti munira, kebe ga ni norondaano ŋa, i to maxa ta noronte ga ni. I ti wa siraja, a do fitilla ya ni faren ŋa, munira, fitilla kebe ga ni norondaano ŋa. O noro ti faren le ŋa mo ma noro tay, wallahi o noro tay, mon na ni hisru ŋa ley, Allah subhanahu wa ta'ala dangani. On daga, وأنزل عليه. وأنزل عليه, Alla yanqandi faren kamma. كتابه الحكيم. A kitabe ŋa, kitabe kebe ga ni kitana ŋa, ken ŋa ni Qur'anu ya. Hubenu ga da na kari nanti Qur'ana ni faren ɲimme a digame. Ay hwana no a ga konna dangani. أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. Kundi menu tana, idan kebe ga ni Abu Muhammad ya, a ti Alla di kitaben xa yanqandi faren kamma, kitabe kebe ga ni kitana ŋa. وشرح به. وشرح به, a da yurwanden ɲa ti faren ŋa, دينه. A dinan ŋa, القويم. Dina kebe telenŋonte ga ni. Alla da dinan ŋa, a da ken yurwandi ti faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Konda ke dina yurwandi na fese fese na bangando dangani faren ɲa na alayhi salatu wasalam. Nukusa xa ga munda dinan na ɲirweno, maxa na faren digamu ko a wutu, maxa na ɲangollu ko a wutu, maxa na jikkunu ko a wutu. Amma xa ga na ta xa dinan xoni wutu dingira tana faren xallen ŋa, an ta ɲaana dina telenŋonte. A ti alqawima de, dina ke be telenŋonte ŋa ni. Amma dina be telenŋonte ga he, wallahi, maxa n daga hotara xallun ŋutu ken di de. Ma ke a he. Ku benu ga nta dina telenŋonte kamma, an ga faren xibare kinni a wa. O xa moxo xoren ti kunduwa. Ke woli fulana ti kunduwa. Ke siri fulana ti kunduwa. Ke ti kunduwa. Parce que i nta dina telenŋonte kamma, ken dina ra nta baka faren digamun do Qur'ana di. Sere be ga na dina telenŋonten kamma, ken ɲa nti n dalilen ŋa Qur'ana di, ke sora fulana di. N dalilen ŋa hadisan di Sahihul Bukhari walla ke fo fulana di. Karsa hadisa ɲa ni nan bugu faren maxa, a ti kundu sallallahu alaihi wasallama, ken kamma na dina telenŋonte ɲa kamma. Amma hu be ga dina ɲangante ko a kamma, wallahi, badan na mu kaye, o xaramoxo me ti kunduwa. Ho, i ti no xaramoxo, an ti, i nta tinanda, ho, ti o xaramoxo ga ye. Idan, Alla di dina ŋa da ken yuruwandi, dina ke be telenŋonte ŋa ni, ti faren ŋa. An ga na tanga dina ke yuruwandini, ti hotana digamun ŋa, faren digamun ŋa handa du jamba de. N da xirse ɲugo ŋari, ken paxati o wa Tuba. Kota yugo a di n tirindi. A ti lemme an na i na kan kitabe xara. An to wa kitabu ŋa, a ti misale di kanna, n ti o wa i na Muwatta n xara. A ti Muwatta n di a bon. A ti ke xoni wa digan banen konni, a kitabu su konni su suru ɲani. Nxa i ke ga na lenyugo kita xoni. Ande hadisan ke ɲa xarana su. A ta iri a dina ŋa ho huna ŋa nta jongene ke ŋa Bukhari a jongene ke ɲa. En ti mani xa xay. A ta xa nda sewo sewo a xa kale ne minna. A ga ta Bukhari di ma xa nda to a Qur'ana di. A ga hadisan kitabe a ga ra ga Bukhari kam mun konne an to kan fene Bukhari a konne. O ga dangi Bukhari ke ŋa mo ga na Qur'ana ŋa yan xara ti kire men na jongana no ɲi. Ti waxa sen tanta hamini de, a ti, a ta, na to xa dar na hamiya. A ti ke woni remme, a na jongana Bukhari. A ti parce que digame ŋa kono kane kale ɲana no ɲe. Saye, idan, i waxa se ke digame, naam, o wa kunnuji. Alla nta jongene Bukhari. Man nan jonge kitabu benu ga Bukhari kaniya. An na wutu do wurera ɲa honne, honne, honne. Walakin amma ku benu ga no i ga tini Bukhari nu kafirinu ɲayi. O wa digame ɲana toxo ŋa kun kamma, n ke mere kun coro ɲugo naxu. Nanti Bukhari ni kafiri ɲayi, Maliku ni kafiri ɲa da Muwatta dabari, Muslimu ni kafiri ɲayi, na jaten daga na, i ti Abi Huraira, a me garanta xorenta, gama bisirenta bini, wal iyadu billah. N ke mere kun coronta xu Nizera. Ay bana no ŋa Aminu, a wa Qur'ana ntu siri, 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 siri. N ke me, n to alle maɲa, n ka palle maɲa, a ɲirni masalinde Aminu. Ama karawano ŋa Hausa ɲani, a na ke groupe a noxondi. A na ke groupe a noxondi. I nta dungene few. I nta dungene few, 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 few. I manken toxo ɲani Dangongo. A toxon ni Usmane, watini Dangongo. O kanun pay kene, i misiden pay kene. O di suna me kamma. Har lenka ŋa na daga Nizera, ti nan kiɲa debe be toxo ŋa ni Kaduna. A na kiɲa Kaduna, ti nan kiɲa ni Fasakari rutuya. Ken pay kille be o ga no ŋa. Ay ga nan kiɲandi faskaruru ta nanti dangongo misiden xa seren ta koy nanga hakele kundu. I na ke a kamma. I na ke a kamma. I ti ku a ga maro imbendi, i ti kunku Qur'anan tanni. Kuɲani kota yogo yan fati ga daga tina saxunda tettenga bane te a ti mala tinamu. A ta amati serenga na kara nan tona saxundi tete nona ya kundu. Allah ma ken cuko Qur'ana da Allah te summa amata fa aqbara. Ken birenga saxu tetten ta ken wona rondi tan wona semburay tan. Allah tona ro xaburu ɲadin kama tona saxundo te tona ro hoya. Kote ita dangani mala, an ke ngane sallina, an ga tini sami Allahu liman hamida, an ngane gilli hoyenga. Ko an dalle ni, a ti bakaje kadu sami Allahu lete kawle. Ti kadu sami Allahu, ti ke ɲani de lenga. A do ho daga hijunga dome. Garga hijunga dome. I wa ina hinu kusuko homantenya. Kenta da a ti mala. A ti Allah ti wa atimmul hajja wal umrata lillah. Nka, o hay ken hubenu ɲana kundu, ke suma kono danganda, a tondar Nizira ngan jabin. Min ke ga baka Nizira ma kaman jabi. I wa sallen xilli, i na naxato a sallini, salle anan do laxa saranga, wuturo siko, saxo naxato, suxuba hillo. Yani, Nizira harangana tono segeɲo ɲa batu, an ga soron kitta hubenu ga tino na batu. Haro segeɲo. An ga na tanna kuɲa kita. Ay har ken kota gajan kebe ga giruno, i ga da ye, nusuru ngara kebe ko, i ti kamo tummi sereya. Men ngara ho giri nonga, a ti nonga jatenga kebe kamma kamo ɲerdo tankarage, ken ɲankara. Me ken ni gara kebe ko Nizira wujunu sikki sere gana kara, i wa tini kamo sikki an kara, ho gabe ma kara. An ga ɲi wujunu sikki sere kara. Inta konni. Kun xaxa, i ɲi kayini sunna gumu ɲimme haqiqan xayi mene, n xa na lina duranpo yutu kota bane, ti Boko Haram. Ti école n paramunte ɲeni, nanti na ngelen xara haramunte ɲeni, nanti na sahada num buganda haramunte ɲeni, i ga sigi ke bane a kamma. Nanti Nizera 36 state ke, ken cu ko humante silamaxu ɲana su, silamaxu n cada na ŋura su di. Har nuxunu benu gani kerten dingiranun ŋa, a su ka humante na ŋolli ti silamin cere ŋa. Nizera xa gouvernement jatendi 150 habitants nano. 150 million hadamaren me a na Nizera. Gouvernement ga kebe seda. 150 million hadamaren me, 50% ken ni silaminu ɲe. 50% ken ni silaminu ɲe. 40% ken ɲa ni kertenun ŋa. 50% ken ɲa ni kertenun ŋa. 40%, afwan. 40% ke a ni kertenun ŋa. Bon, an ga na ti nanti silamin cere ne ŋuru kebe su kamma kota bane noxondi, a wa ɲana wa? Na fi soron fitina i dinan noxondi ta, na ngirita na gajangu ngirindi, i da yigo ke me kari, Muhammadu Yusuf ke. I da i me kari. Ujunu naxati sere kuɲa ŋuru baki kanun noxondi. Ujunu naxati hadamaren me. Ya akhi, dinan ni kuɲa moxo no aywa. Ha? Mona mpayindiya, dinan ga lingan dangani moxo moxo. An ga ni hoho ɲana, a wutu dalilu ɲa noxondi. An ga ra silamaxu ke courage ŋutu moxo moxo, a wutu dalilu ɲa noxondi. Doxotoro lanun kara, misidun kara ke noxondi. Tocin kompon kara, mana English nun kara. Soro kara i ta maro, i kitte maro. Qiyaman kota i na mani konni ku kamandun xibarendi. An ken xa antan ni silamin ŋa. An ken be ga dirana ti silamin cere nan kiti. Ya akhi, yeren be hakene ke, mona yeren pahamiya, mona yeren pahamiya. Bandinga jangu ku benu hakene ke, ku an xawa ɲemene silamaxun noxondi. I da silamaxun toxon mexendi, fu. I ga na be yerendi, i na ti silaminu ɲeni. I nda bilindingi xore xenundi, i na ti silaminu ɲeni. I nda saxa bombarde ɲa saxa noxondi, i na silaminu ɲeni. Konu ndo toxon bonondi, ku benu ga tini no i ga he, i ya ndo toxon bonondi. Silami ɲoxo ɲoxunte xo. Ayi, hari nato ɲimmanke ŋa, neto ɲimmanke ŋa, i manke kebe ga ɲa i daru kundu, Danemark kundu. A ra ɲi Turki a ɲi ga tanta ɲana neto ɲimmanke ŋa, amino amli nato, i tanta ɲana, i warni Danemark da faren bonondi, anta ɲana. A ti da lahidu ŋutu, i nta silamaxu bonondi, i nta walla konturi. Daru batara, a ti silamin dina, a ya ni dina xore ŋa ŋuɲan xotte ɲaxen kamma. Dina suntana a ga mpungu silaminun dina ŋa. Silaminun dina ɲa mpunga suyi. O ga na tona dinan su ka humanten jate, silamaxu ŋa daga sasa. Silamaxu, a hakata 40% ɲa duna hadamaren me ŋa sasa. 40% xibare ɲani. Kebe ga ni silami ŋa duna di. A hakata yere ɲa. A munafaxin do, a bide an gumen da hube sutana. O hay ma ken naxane a di no ŋa sasa. A ti i karanta ken dina, i ranta kunga janna, e pinti konturun xaxay. Gella gane haro o xonnun ga xire nan to ya ngaba su yi. O xonnun ga xire nan to ya semben xoren na su yi. O ku xa dinan jikkun nan pasu dinan cuko mantenga manno kura ganda sirono harsa. Ku bandinga jangu benu hakene ko xoron maxa marsen na lokudi de. Kuni na silamaxun toxon bane a bonondi. Kuni na soron toro bane an tanni. Kuni a na fitina liti jamanu noxondi tanni. Kuni a na silamaxun tage halle. Nan xaso a ɲi dawa ngume ɲagana ŋa, an daga na Amerika ambasiɲe. A na daga nan passeport on caxundi. Ŋa daga na dawa ŋa ŋarni, i wa sampana ŋa daga na dawa ŋa. Xasu tummi, xasu kaga ŋa dawa ɲana, ŋa sagene nalli. I nan darno. Lenkan passeport ŋu tannan. O do xiyaman naxa hari hanken tannu kuntunu. O do xiyaman naxa seren taxa ŋalli. Daga Amerika ambassade ŋa tanga daga na dawa ŋa. I ga ni kitten caxan kamma. Sara ɲa kunŋa de, an nan ton katta xiyaman kota. Konun da ke suɲoyi, ku bandinga janguye wa. I ga soron torono. Ay haro kuma xayre miskinu ŋa ɲi gilli, i ga daga na tibabunun kara, i ga daga na golli. Ni ma xason di haba xason birandi. Ni yaxundi ran buccunun birandi. Sasa Allah wa daga na wa. Wujine sere a ga dere sasa, i linŋun ni daga tibabunun kara, i daga golli no ŋa. Manin cigi kama daga. Visa ma kite. Konun da su ko mante jo, ku bandinga janguye wa. Ay ken nan toxona a ga commerçant sasa. Déplacement ma commerçant bonondi de. Déplacement heti de. Ku bandinga jangu ko anda commerçant xum bonondi na hintu xotondi. I dan ku bandinga jangu. An ga na daga, an na Allah ɲaga, an na yo ken kita Chinese maxa. An da ga na ri yere, nan kati na bugandi ken xani hotanay. Bugandindi douanier ma ken xalisin tan maxa. An ga na kurtu kurtu na kun xa bono, an na Allah ɲaga, an na kila ɲaŋara, an ɲaxendi. Dulle ke dille munga, n ke a gilli ti ŋa daga na i rame xo banke bitigindi na ken londi kan moxo. Ku bandinga jangu wa hay kene ke su ko mantenga. Ma ku bandinga jangu islaminun na ke a hami. Kota nke ku kamma hoti tinno, o ku su xobonte ɲani, Amerikenun do ku usazinun cu xobo a, bo usazinun ga moxon be i do duna sere ndammen cu ana dome. Sere min ke xobo, serentin xobo no xa xadi, mais o wa tonŋu ke konni de. Sere min xobo, serentin xobo no xa wa tonŋun konni. Bandinga jangu ɲani jihadu ni heti. A su banda xu, jihadu ni heti. Jihadu hunci banen tidi, bandinga jangu bane ani. Har Nizera ɲino a ŋanon tu few, gajangu benu ga gilli ga tini islami ga daga mpaju ŋa xabila nga jangu ɲani. Nizera ay gonu ŋa tini kamo sikki tandume xabila na di. Ay gonu ŋa tini ampungu kamo hil tankare xabila hube ga no ŋa. A, kun bandinga jangu an gilli xabila nun pilli do me na xa i na politique ladi na illa sila jangu islami ga jangu yeti. Ku bandinga jangu bane an tanni. Haxa tuna ŋa islami duru ŋalli ga janna. Ken xa xa ni mani. Somali islami dunu ɲa keme ga janna no ŋa wa. I suna Shafi madhabi ɲa kamma sunna madhabi. Ya kene me ga janna no ŋa wa. A, i na mani me ga janŋe no ŋa. Bandinga jangu ko ana su ko humantenga. Idan mon pahami no ŋa. Arno alhalan curondi. Idan wa sharaha bihi dina, a di dina ŋa, a ra ken ɲurwandi ti Muhammadu ya, sallallahu alaihi wasallam, alqawima, dina kebe telengonte kan. وهدى به. وهدى, a da kandande ɲa bihi ti Muhammadu ya, sallallahu alaihi wasallam. الصراط. As-sirata, kille ŋa. المستقيم. Kille kebe telengonte ŋa ni. A da soron kanda killi telengonten kamma ti fare Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An ga kande munda, faren killen ŋutu de. Wallahi, an ga na faren killen toxono, nan daga sexu fulana xallen ŋutu, walla ke kirise fulana xallen ŋutu, tanke ŋa kande ɲa mundunu, ma qiyaman kota nta killen ŋa na. Qiyaman kota ŋun kille hube gan ke ɲa arjanna nta ke ŋa la few. An ga nta sirono kande ɲa halle, kanden killen ni kannan faren kille, faren ni killen ni kannan xaxaye, ahlu sunna wal jamaa ga kille be kamma. Ken ɲa ni faren killen. Manna ken ɲa yaxen muru, an na ken ɲa wutu. Amma ahlu sunna wal jamaa, o ko gabe a do, o nta to a ga ni kebe yimme. O nta to ahlu sunna wal jamaa ga ni kebe. Ken ɲa ndo ke kitabe gari katta xa, a ga na munda, a ga na tu. Ahlu sunna wal jamaa i ni kannan xaxe, aqidatu ahlu sunna wal jamaa i ni kannun xaxe, a ga na kati nutu. Kitabe ke toxo ɲa hakene, بيان عقيدة أهل السنة والجماعة ولزوم اتباعها. Sa'id ibn Ali ibn Wahb al-Qahtani kitabe ɲa ni, amma Mushrif ibn Samar Cheikh ibn Baz rahimahullah. A ga na kitabe ke mundu, a ga na su ko humanten xara, a ga loyle loyle tampille milti noxondi Allah wa xarana. An na tu ahlu sunna ga ni kebe ya, i killen ni kannan xaxa, i bugunu kun ni kannan xaxa, i do bidangumun na moxo, i do kuttun na kan moxo, an na katina. Parce que ho gabe a de, ken ŋa tini أنا على عقيدة أهل السنة والجماعة. N ke na ahlu sunna wal jamaa aqida ɲa kamma. Aqida ni kanna ŋa nta wuretu. Ahlu sunna ni kanna ŋa nta tu. Wal jamaa ni kanna ŋa nta tu. I na kan kille kamma, i sartunun ni kanna nxaxay. I boxe bakka kannun xaxa nta tu. Ke killi sire. Ama dalla honne hoti ndangani ti garaga hoy te hori men tata assalamu alaikum, itu alaikum salam. Tata ga kunni koni ti to kuna ahlu sunna wal jamaa. A tatin ke ga hubenu mundunu makiɲe kunga hana. Itan ken na kun mundunu. Ati ahlu sunna wal iman ke na kunya mundunu. Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Ha? Kubal wundi ga mu hakene. Idan xara ke kita mundu. Agan katina xara gana to ahlu sunna wal jamaa gani kebe ya. Ya aqida ngani kebe kitabe ke wasene. Hinu na gati a kamma ahlu sunna kibarendi. Hinu na gata sene kenya kamma. Hanan ni kannan xaxay, mafhum aqidat ahli sunna wal jamaa. Ahli sunna wal jamaa, i aqidan fahame, ani kannan xaxay, i aqidan ni kannan xaxay. Annan katina ken fahami hana. Kenyen ho hana nga kitabe ke ga sene kebe kamma. Hillandi usul ahli sunna wal jamaa, ahli sunna wal jamaa, ini le silunun baka minna xaxay, ga kitu benu kamma. Kun kitu le silunu, ini girindini kan dingira no xaxay. Sikkandi, wasatiyatu ahli sunna, ahli sunna i naxandu gankaxo. Kubenu ga kemparandanga do kubenu ga bara tongunga. Ahli sunna ni naxandu ganke ɲe kundo me naxane. Naxatandini kannan xaye, akhlaqu ahli sunna wal jamaa. Ahli sunna wal jamaa i jikkunun ni kannun xaxa, i dunge kan jikkuni, i bara kan jikkunu, kitabe ke sene kuna xati a kamma. A gana mundu siri, ke yani faren killenga. O jikkunun na ke adi, o toxonun na ke adi, o daga killun na ke adi, o lesulunun na ke adi. An gana ke wara tanga daga na hotana mundu. An pi an maxa de kundi nan dan mundu benu ganonga. I ga wubenu tullu tundi. Nan kawma me luto ɲugodi na kahuma me. Walla nan daga lamballa kunga na kahuma me ti ke gani dina ɲugay. An gana wutu an canki. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.